Bosongo Vibes Network, as we promised you. Rero na ritwari go process a case kyo monginoria and then torore go sento murusie prisons agende korro mwana oye amoire school itwabo gete in the morning twakageritenga case ekire Bosongo but tweka Kisii town twaba referred go Nyamira no muwakili obwate case ekyo so we in Nyamira locals here to aswere registry ari to airwe procedure and I believe we are succeeding today because to atevi we she was supposed to pay to the court alafu court echiwakana abanyakyombe bali babegete kina oyasiburwe. So I want to confirm inga chibese chitoko mwakana today there is no any other amount required, is only this one to chiakane to the court to wa city to soke to we order then tumanye koira na Kisii town because I think igasibire Kisii prisons togende tomosokie. So ndio tumeanza process. Ladies and gentlemen, will keep you updated on each and every process up to the end. Litukone litamba sitole lakini atokore merania tokore our joy muswati uri asoke kurumaria airo mwana ye university buna nyasa bangete mumuro yer no areka. Actually we went there today twamukwani mbiare so dageta koma soke kurwaiga tomoire aisibie arabe abeke yanga and then from there tomanya korra either tokokore process rero mambi tutapanga safari kwenda Nairobi toiro mwana yeskuru in the presence ya mamumu. So we believe in Nyasaye to anchirare tomosoki and then from there the other process will keep you updated. Tukura mkonsulti kwanza. Kama anaweza jaribu kuingia kwa kamera. Match. Hiyo spora ya. Unaweka ni. So tuko kwa registry hapa. Tuko na Kome. Yeye anasaidia kufanya that process. Is a good guy. Tulikuja hapa katukaribisha vizuri. Nyamira si mko na maofisa wazuri sana. Unajua they really welcoming us gently. So tunashukuru sana. So file tumeipata ndio hii. We want to pay the cash. So this is the file. Cash imekuwa indicated hapa. Zipora mrango wenyu. So ndio pesa tunalipa and then watupatie what next after we paid? After paying yes. Receipt itakuwa generated and then the release order. The release order. Yeah. Okay. So tunataka kungoja tufanyie process tulipe tupewe receipt na releasing order and then from there turudi tena Kisii town huko. Sasa tuende kufanya tena process nyingine. So wacha tusubiri atumalizie process kidogo and then we shall update you what next. Ladies and gentlemen, tumefanyiwa hesabu ya malipo and then we want to pay. Alikuwa na two files File ya kwanza ndio hii na ya pili ndio hii. Hii pesa tunalipa inaenda kukua compensated wanachama, si ile pesa ya koti. So tukishalipa hii pesa hapa, maybe koti itaita wale wanachama iwalipe pesa zao. So there's no cash, huyo mama anaenda kulipa tena. Tukilipa hii tumemalizana na kesi yake. So mmoja ni 20,000, mwingine kuna huyu mwingine 20, kuna mwingine 14,000. Alafu kuna kuwa na court charges 1,500 each. So hiyo 20,000 unaongeza 1,500 na hiyo nyingine 20 unaongeza 1,500 na hiyo 14 you add 1,500. File ya kwanza total 58,500. 58,500. Haya, another file iko hapa moja 60,000 plus 1,500, mwingine 53,000 plus 1,500, total 116,000. So tumepewa hapa paybill na account number, want to pay. Hiyo total ilikuja pesa ngapi? Ukiongeza inakuja okay, wacha tulipe, si tunalipa separate separate. Yeah, separate. Okay. Cha unisaidie kulipa hapa. Isienda kwa wrong account number tuanze kupiga nduru hapa. Now, tumelipa. Your M-Pesa transaction, this has been paid 116,000 to Nyamira Low Court for account number blah blah blah. Ya pili ndio hiyo 58,500 to Nyamira Low Court. So in total imekuwa pesa ngapi?
174,500. So tumelipa a total of 174,500. Haya. Wacha tungoje receipt tena sasa. Alafu ndio tu process order tuende kupiga sherehe Kisii. Mwancho murigereria, finally Mama Joseph is here with us. Zipora Mora Angwenyi. Twatemire ase tware konyara since morning, but finally no torenera tutagete komo kwa baba kanyomba because tenya ari kandi mama mu abaichaiga na Joseph mumroe. Nataka kuanza safari kutoka Kisii town paka Sobo, and then from there ayande chinkwa na chinde asenge njubwa irendo chikokorera aria. So naanza safari, tukutane pale. So is it raining? Tuigire pia mono mwana baba nyasaye tiago sese aki asante gaji pia mono aki miaka aki omonano aki karibu yora kwa me aki yora kwa pia mono aki omonano pia mono museboke gaji pia mono wana waino gaji karibu lio kagaki Jose aki asante gaki omonano gaki mbia mono nyasaye umiya gaki yatu sabe gaki omonene mbia mono tata nyasaye omondo ore igoro tata aseriete liao nyasaye liarorekanire naende mbia mono aseng'encho kwankeirie abana bagaiga nyasaye monene ono nasabire omonene ono okobua kwao kwarorekanire nyasaye ase bagotacha na ase bagweta omonene obabwate omonene rigereri nyasaye segi bandwaneire yere ntindi nyasaye omonene ono obaseseni nyasaye oseseni bonsi pi bari basaetie amagoko omouko nyasaye bari bonsi pi bakoreta ayaiga nyasaye totiga baremerwa omonene mbia mono omonene nyasaye one nakwereri mbia mono ase obotuko oboiga na ase rituko rigima onyare kororekana nyasaye tata ase rieta ria Yesu Kristo omotori nasabire mbia mono abana bane ase eng'encho gaki mwakorire amaya mwandeteire mwana one oikonya ntari korara gaki nkwereneria omwana omochokoro one mbia mono eke gwakorire na bari bonsi pi basoetie amagoko omoguko nabairaneirie mbia mono tibaremerwa ase bagweta baete na nyasaye ase bagotacha batache na nyasaye baseseniwu na echinga chiabo chionsi egekone bankoreire na egekone ekiya sana mama omwabochire Joseph nkoenda are esukuru gaki mbuya mono naende mbuya mono nairo niga mbia mono ase egasi mwakorire ngiya kakasungura na bonse bari mwabwateranete ase emerobiri eye iga korwa ase omwesimi oito Chabet Nyekundi mpaka muna yaikeire iga ngenene ng'a mbia mono nyasaye tiga basesenie naende tema gokonya bande boigo muna mwakorire aya iga mbia mono asa marieta nkoro Kisii Mora Angwenyi inche mama mwaba Joseph Ndungu itang'ani nkoraneri nyasaye mbia mono asa aya akorire onyigoreire enchera goetera ime tigango ababwate abaigorere nainwe ebisieri egekogera aya mwakora onde taiyo ore konyara gokora onye tari nyasaye oyo bakuna mwakora aya tigagenderere kubamenta na kubaseseni konyora obosoku bwabeire obonene oroche mwana tari gocha konyara koenda skuru lakini goetera ase chinguru chia nyasaye aya akorire abakunire
na inu timuremerwa mugenderere kororekana nonye n'obogambi bwaino na kende gionsi keri mogokora kegenderere kobororo neba mbireche gochi gotanga gose gosieka anyare kobu ase esauri aya mwakuna Nyasaye tigana inwe omorembe obe ase more naende onsi ase mogotara mogoeta neba ne chipara abe gakobarenda na kobamentera emechie yaino esoboke egenderere bionsi bitiga bikoreke ase obonene bwa Nyasaye mbuya mono. Mwancho morigereria abaswaire batenga hayawi hwa chinse chigachire chinsa ibere chia butuko Africa ya mocha nigo tore mwabo babo mwabo Joseph no twikire iga twaretire mama mwabo kurwa prisons wari nyomba iga nero yokwande kwigure munatebire etutagete komutiga atimuke aturie kabisa birengera libitimuke kabisa no mbono tarege na ngomanyete ngorure prisons mali tarege na ono tate komutiga rero butuko mambiri igima arege na kwanza ekeregenire ngoruro basi tumagocha kumuikaransi atomugano ntarakora Joseph no araiga rero toroji rero no ara rero ngosekare metri tu achi tokuru kupora kira rero ngosekare Jose just a word sema mashabiki hivyo tu. Ningependa kuwashukuru wote kunisaidia kupata mustakabali wangu wa maisha umeenda poa. Mamangu ametoka kwa jela. It's almost the end of a nightmare. Next it will be the course of my life, which I don't know how it's gonna be. But anyway, all the fraternities who took part in this job, thank you all. May God bless you. Yes, asante sana. Josa nanga maneno mingi. Madaktari wananga maneno mingi. Naongea tu pole pole. So, no ene retali genanga mamu mwabo chire. Actually, I can't believe it. I can't believe it, but with time ata believe tu. Na kimura arano no kumukwani atara mukwani because he can't believe wase mamu mwabo rure chera. Ama shabiki eta Bosongo Vibes. Nyasaba seni mono. Matubwa tiro koboko kesa tu agachagede this process paka yikira ani Nyasaye ngokora ari bikone. Mungu anatenda. Ekera bwo genete Nyasaye Mungu anatenda. Na omweshimiwa Jafet Nyasaye gosiseni and we are appealing ama shabiki ito tutagete Joseph na mami wapumzike kesho wagambe wapige ma story bas kiweka Thursday I think mambi Wednesday tomorrow on Tuesday. Ikifika Wednesday tutarudi hapa bono tuchake emiroberi officially yogo kwa Joseph gochi Nairobi yeko nyarekana tutandamana pamoja na wao itanyarekana tibona Nyasara abange still we'll see what to do but mama mwabere goikagende etwatebete kaka mama mwabo goikagende araso mwana yago so school arigererie hostel yago so amanye koira na kagusi bono toche gukoromugano Nyasaye tigabaseni mwensi. Mungu abariki sana. Asanteni mareta nguru koroja sikaka sungura Nyasaye oyi twachira suru twakobatio twakoira obonene ikiagera entatu isaine mbia mone ikiagera kwarorekana asiri tukuria rero igereri tata chinjera kwa igoire igereri umetengeneza njia pasipo njia. Nimekushukuru maana wewe ni Ebeneza kwa yale umetenda tiguba hakuna kwa Yesu kwa Nyasaye na irane iribonsi pi Nyasaye bali barusie mebuko yabo tata obaseseni obamentere tibale merino nerituke limo Nyasaye ligere lingosoka bale ngwetara bale chipara Nyasaye obalendo batuntu be namanyi ngawo Nyasaye tata nababekira sobosi bwawo tata asegasi yeri bagokora Nyasaye obayigorere chisemi nobongani Nyasaye obamentera mapato Nyasaye rorekane ekiagera entata Nyasaye ekerogo keri bale Nyasaye na ndo bamentere kebekenene tata tibarusi bworo nonyenga ke Nyasaye siasende yonsi tebase goita tata batange na manyire ngana ende round yende tata no bairani Nyasaye na babagenderere tebaseseni tata okoboko kwa ugotara se bale Nyasaye matemwando nsibita base gosieka chinchera
ciabo tata ubaigurire Nyasaye aya bakorire tata tubatiga tubarimira Nyasaye rigere no na abana babo n'iki family ciabo Nyasaye ubakonya tata ubabwatisi Nyasaye kubagosoka kubagosoa bataramo naye Nyasaye tiga ngoboneri wabo nyare korrekana Nyasaye ekiagera entatu isaine Nyasaye tigo bakwa gwesiko Nyasaye ekiagera honde tayonga munaye ebigwakorire nakwira n'irimbiya mono tata na bonsi pi Nyasaye wamentere tubaremera tata tige bakonisiko yerorekana asuri Nyasaye andigere libono tuachire nyumba iga Nyasaye na bonsi pina babikira samaboka utata byonsi bitiga binyarikane muno ligeti ayamakana sabirete kura bosi chimjeso kistoro motori